Andok mauliate mahamudi Adonai, ai bag dengan basa do ibana, ai saleling-leling na do asini kohanai. Ima do hono ni akana pinalua ni Adonai, akana pinalua na sian tangan ni musuh. Cara akana pinapungunai, sian akaluat, sian habisan, do sian hasudutan, sian utara, do sian lauti. Liludo akana sida di halongonan di dalan nalungun, dan Jepang na sida hutas sorangan na male hut mauas na sida pola tarhatos wahana sida di bagasan. Jadi jauh-jauh mana sida tu Adonai di hagogotan na sidai, gabe di palua ibana na sida sian hagogotan na sidai. Dungi ditogihon na sida ma, dungi ditogihon mana sida di dalan na tikori, asatolhas na sida tu hutas inganan. Ikon pujan na sida ma Adonai, alani asini rohana, dot halongangan akan na pinahinai, tujul ma manusia. Akan nang pinasabam na rohana malumuni, cara dipasuksuk na dengan itu rohana male, rohana male. Akan na hudu di halongon, do dilingom ni hamatian. Akan na nirate ni pagdanguran, dohot posi. Akana ni alona sidai, akahata ni de alana ni alona sidai, akahata ni debata, cala di elisi sakap ni natumi puli. Cala di paciput ibana marohana sida makite-hite hangaluton, akana maktukapan mana sida, cala dangadong si pangurupi. Dungi jauh-jauh mana sida tu Adonai di hagogotan na sida, cala di pandua mana sida, sian hasosahan na sidai. Ibana do pagwaro na sida sian haholongon, do sian lingkom ni hamatian, cara digapui akarate na sidai. Ikon pujion na sida ma Adonai, ala asini rohana, dohot halongangan akan na binahenai, tucul ma manusia. Ala naung binolanai akka pitu haksa, cara dirosai akka sogdak-sogdak bosi. Maksipal dihilala akan noto, ala ni dalan pangalau siam na sidai. Doho dibahen akka hajahaton na sida. Duhut dosi panganon, dihaginehon rohana sida, cala dunga pola dolos na sida sahatua kehagbangan ni hamatian. Dungi jauh-jauh mana sida tu Adonai di hagogotan na sidai, cala dipalua ibana na sida, cala dipalua ibana na sida, sian akka hasosahan na sida, ditongos mahatanai, cala dipamalum na sida, cala dipalua na sida sian hamagon na sidai. Ikon pujian na sida ma Adonai, ala ni asini rohana, dot halongangan akan na binahenai tujul ma manusia. Cala dipeleon na sida ma aka pelian ha mauliation, cala dipajojo aka pambainan nai magdongan olop-olop, aka na tuat magparau tu laut, song aka na magboniaga tu aka laut na aka laut bolon. Tidak na sida ma aka jadian ni Adonai dot halongangan aka na binahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana, jadi hehe mahaba-haba, kabelan tibo ma aka galupang nai. Tokin manaik na sida tu langit, tokin tuat na sida tu akalung, malalam mago na sida di bain hina mago. Mogok do aka na sida, cala lalo songon pang mabuk, cala tak bodok do sude habis sukot na sida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Adonai di hagogotan na sidai, cala dipawak ibana na sida, sian hasosahan na sidai, dipasohot mahaba-habai, kabe mak soma dohot aka galupang na sidai. Jadi maglas ni rohama na sida, ala naung so akai, dong ditogi ibana mana sida, tumua galo muni rohana sida. Ikon pujian na sida ma Adonai, ala asini rohana, dohot halongangan akadami nahenai tujul ma manusia. Cala pati pula na sida ibana di bangsa di bagasan luhutan ni bangso, di bagasan luhutan ni bangsoi. Cala pujian na sida ibana di luhutan ni akasitua, ibana bangaksi aka batang ai gabe halonganan, do aka mua gabe tano bakal-bakal, tano posakian gabe garaga, ala hajahato ni aka pangisinai,
ibana musim main halongonan hian kabe tau jalatano bakal hian kebiak kamual. Dongi tusima dipayan akan namale di paujak nasida ma sada huta inganan. Cari disabu nasida ma akaladangi jala dipuka kapola anggo jala gabe donani ula nasidai. Dongi dipapungu ibana ma nasida kabe sopak situtum nasida pinahan nasida ipe dipasinudo. Dongi lam otik ma iyanggo nasida jala terciput dibahin pangago paun sinamago dohot pak tangolan ibana mangusion halion tu akan nabisuk jala dililuhon nasida di halonganan suadadalan ibana patipun na fokus sian pak dangolan jala dibain akan maga songo biru tokop na ida aka partigo rimai jala maglas niko hama nasida kay mangut tama pamangani nasa hajaton nangis na patas wa itibangi makai jala diparateon nasida ma aka asi ni Adonai.